Bubagrani kubui na harmungno tafana thansa khaina kubui kokpi thanibo tong kusangni bisingti tipramon tha kok salai tongmani IPF pin leader rok choporo phakya obahani koksil jaka tipramon thanni khoi Ramchandra gat amjaini tipramon thani adong Suhel Deburma tini February teacher salmari sangrong salo khoi hangko Ramchandra gatni Kasamati amcayo tipramotni bekhakti bubagrani kubi kok kesarmung gerta tirpaleni ayumung panda songsa jaka pia tong kesang kok salai tongmani jorawo asomsa IPF pin leader rok phaye chopro phakya bike mal khungro sabai phakya tipramotni adong rokno yakti sapaikya baksa sakdera baikya obahai khajingmuna tuye kokthumni bisinti dadak sidak engai mothani adong Suhel Deburma saka asuk themrang akarma karibo bo samung sidra tangi tongnai rokno nasleya joliya sejaya bubagra nayo thangja tamni hunba bunai rokbo ani takhungno phia bunai rokni mukhang sinu buinaraka boroni mungoi affair khlajanai huni saka Tipramotni bubagrani kubi ko mana ya kubi ko no video na baga tini jepro kasamati amcayo sing thanjak lai jotto tiprasan ko no sana bugi tiprasa sab lainen ni tini ongkhani kok san thangtani tini asumsa phai tini o amcaya tini rally tongko boni rally khaman netriti phailia ko tini kok sai tongma jagabo peacefully kok sai tongnai mani o jagabo tini IPF tini leader phai leader sama phai attack lai beka dei attack khaman pore gari rok te bike rok belak sabai kelangkha yaba sing obon beleng seleng mukon ko omai tamuno yaba sing tabuk bo gorma nasliya tabo sing gorma sing seje ta bor ba ani takno bor ba ani bukno sing nayo thancha bobagar sob sobaino sawo je sing nayo thancha nge sing paling sal nai hin bo sawo au komno no sing wan sugoi sing tini bor no omai khai tong khano sing tini bor nasliya tangi himalay bo ba ani takku bukne sing khakawai sing tini wansi tongo ya tini belen khas hazak sing tini kubuni samungo bubagan kubuni kon pina thakani tini oma hake tini takuk sono bukha tokha tini borno hospital to tini ora treatment khore tanbo tabuk jeng obon pore hangke jeng tini je bunai rongni jeng borno sinar kha dei bunai rong ke to ora tini local je leader of guide thika plus phatani boro je rele khani phaner phai bukha aborno jeng tabuk effect khana thani tabo dei joto lukuro norono sadi jeng tini bubagan ngi samuk khlaiman tini tam sayang ka bubagan kubuni kon pina tongmani jeng tam sayang ka abon naron disim khaidi dei okok sawino ang haino hai chini hasin joto lukurona ang kesanai sing nango thancha ka sing salja joto ti parsaro joy nai okok no sing khau muti mandar nai tini kokma pinerno thongmai maruo tini kaisa tini pai Ramchandra gato kaisa balai selengna singsa nukjakha tini buagra pai amsayo Ramchandra gat kasamati kamiwo kaisa chikuncha panda hajagawo kokpit thaniwo tini o je ruling tini haitungai ro IPF tiro thanga jagawo thamla khlaika o balai selengma singsa aboni bagino जों आंनि बाइथां सानानै मुसुङो दिनै बुबाग्रा साराथिफ्रा जत' जागावनो दिनै हानि थाखाय दखाननि बागै जत' कामनि बागै ब खालायदों दिनै अ जागाव केबेङै अबहायकै खालायमाबो बालाय सोलोंमा सिंसा आबो आनि थांनि सिंनि सोलोंमा सिंसाया सारा दिनै जत' तिफ्रासानि थांनि सोलोंमा सिंसा जों आबनो वानसुबताय आबोन बागै आं कयनानै मुसुङो दिनै बुबाग्रा आसि काहामकै आजागा kok piri joto tini masaya mannya ba tini sason dipra phajak tomano songchanan bage lama phunung bage samung khaitani mo tina jaga keben tomamo belai saya abun bage nang tebo sanan musungo tini o jaga tini bubagrani tini takuk soyal bo tini jaga baithang tongo au sporto kia baro te koekjona tongo aron bisingo tini TPF ni bo aro khorcha krungai tongo ajagawo bujak thani bo tongo kiaba tini abono sanan musungo tini tamni ngile ase democracy country bole jotoni janjani odikarno khaimano abono tibo tini tamno kiri jagai tini asake tini jonogonno ba public no tini ase hoyran kina nangka na kiri ka abida obahai khalai ga abono sanan musungo naidi obo belai salangma singsa jengmecheng tamhinani obo first time ya अनेक बार नंगै फाइकिया अबहाय खाबो खालायजाखा फियाबा जों देफुसुकै दंगानिया जों मिथिं अब बेलाय गतक गया जों जत' बुंबार आंनि अबनो
ruling je khalai tongnai bobo wan sutai tongo je sara tutoreng joto jono bonno abono wan sutai tongo ga hambai ang te bichi kok chaklak next time obo hairok tang tun belai khapia klayo obo belai selama simsa kai jeng bagi joto nung sabut khai tongo kyabo jeng jetak lama bobo kaham jeng abono jeng naino jeng japri sewa jeng boro 70 বছর 17 year deprive khajak tamani jini iko jeng bai thangon nunggu tongo tangi jeng deprive khajak tong obono jini karon hanchabo tui maya kok baksabo kurei kaisa kaham lama thakang kangke bono tokre bugre khayo gabo oboro Koguno tongo harpekno mosno nakhe yase beserte pepelei ongkhurni thango obo haino wansuk mungo thanjani bomtom kurei rokno thanja khalyan nakhe ongkhurna lama naitungni bango tini tipra mothani tong kusang pandawo bobagarni thanja kok kusar mungo themrang rongni obo haino tongmung nukjaka hane salai tongkha nungna sinai lukuro